Hai jotono sarigam aru helam sogo ani YouTube channel no joto gam kereng tong nah noi angwan sogo tabok nokni boro thang tong halai ani sarai ni bagai awur khai tong school dro mande khar khai tong khangra basa wari hinsa si khangra basa no wari hne ki hala sabujak yong no kalayo lai bo tabo wa hadoi shamya lai tabo thain tong no joto bo nai tong ni ani vlog video no bongni para thang le sa sung bai sa le lai no joto bo jara ani channel subscribe khai se ki hota bo no joto bo subscribe khai ro di te ani vlog video no bo nai di lai tabo thangai tong lo molani phak bo pasai to halasi pho video rong kani mela lasi pho nai di location mela nai thong mani mai rok se monoi tong ha ekdom kerem khai monoi tong ha iyo tong god yang la rasta kali puja ni bagai hare krishna nei rasa bai tong ha samia copyright stroke thano tini ni video ani to phano korok koroi para kandarong ha uje ang khangra basawara mani bongni para lang mo para nujak tong ha hain to hani phak sakang himoi naidi rabat ekdom rabar bagan kajatei thangthai tong thothok seung tong hai ro ekdom location nai thogo naidi sokhai tong ha tabo guys naidi moha girjanok tan nai sungbai alada sungoha baptist morok oha UPC ongwano naidi kaito lop sakthang nai thokse bung girjanok bo ekdom kolok khaitangja guys naidi mo ain chitang ang je khangra war nai bai masang sarokhai asuk lai tong ha mairok sarai tak daing je tao bai sala tao bai sala no sini kalsar sini jati ni rinai halai naidi jari nai age ni rinai khabarok soi tong lasting koroi naidi khangra lani ni phaimani majang ti mohlai hi khangra mai school thaiba bobo ko samasang comment class hadi guru sari masang na godja masang kaini bo tirang hino wan suja samia nok khang hode hona na hoya naidi lai tong ha joto basa lai ha ke ani ki ha tonu jabo basa thala nu bo bobo samasang lai tabok noi na naidi laza no thani bagai naidi phai to ha ni ukmu kumboro sung lam sago pho sung phai to ha sung bai bok kusaka sal ni bagai thai mani ni tong khu jago jono khwa sung tui lai jak naidi nang ba su taladi ni no enjoy yang video ka ba de naidi ani ha gurusa boni lai ke suko jasa odon saudon ha kaza khangra lai phai mikhanani ni phaimani tok khlara jagyo ho mani bai tok khan lamai hon tong ha yang go tong go nok khang rok la ma khang kara ni sele bai goda ka kara jon ha tabo mikhan lai thang lai naidi khubui te phejak tabo lanai keji busuklai hinla 200 besung jaga sana naik na rai tong ha bolana tabo no sobaisa khangra lagai sung bai supara salia bomi para nai tong bom thangai khangra lai phe khangra basa mane tilanga basa na som bon lai phisa khana school thangthai sing phasta de tong se ni ani besang ja mani paoi tabo no sobaisa khorbo ongrok tabo salba khai no sata rok bajio tabo lai jotono sukti nongai ani tinini video blog video non jotobo sasa live share subscribe di de comment rok khalai sadi ang to sukorok sani ringya tan la blog rok bumela khai jige udaksa khalai jige de halai mane koror bos sani ringya sani ojaro sitem ha tabang ti kurungai bokrok sani bai bakhen ring khai ja halai jotono horgam